Iya, masuk leq manusia. Wah panik, wah empedu langsung. Dah kan saling lamper ukuran. Dah kan saling lamper. Ndi beki-beki biwi. Ya. Nah, iya, benar. Halal bihalal. Nimen turun dengan masjid. Nah, saq pertama kali seruku adalah imam, imam semama. Ijo seruku dulu. Hah? Amun di dalam semama itu. Apa? Itu seruku imam semama tengah. Sehingga nyengket satu buku di Ramadan. Luwih entah. Hah? Araq aja kadang-kadang. Ini aku perlu berkesalah. Hah? Cuma bapak yang kurang kan terima. Kurang bijak. Berembe, andin kadu kelaq, andin serebuk, kadang-kadang ini entah. Kadang-kadang ini baik. Ya. Iya, lantaran nyalahan. Nah. Hah? Nimi nyalahan nie, muq pelungguh sebagai senina. Muq pelihangan. Padahal men sengaja apa yang sie, tapi langsung tani. Ya. Laguq lantaran si bapak niki si lapar lahir, gua lalu salah uni. Saq kedue, jok inaq amaq. Hah? Amun masih irup, inaq amaq mulai. Apalagi pelungguh ibu. Hah? Di tuah tunggu ibu bapak. Hah? Tuh, semamaq tuan taoq. Ye. Sekali bejage, boyaq inaq amaq. Hah? Nah, pas ni hari raye, boyaq. Pecah-pecah. Dikembik. Sengaq jase lueq lalo uliq. Inaq amaq nu adalah jalan saq kedue yang utara. Saq kedue silaturahmi jok guru. Base Nabi, "Man zara aliman faka'annama zara Baital Maqdis. Harramallahu lahmahu wa jasadahu 'alan nar." Sai-sai ziarah jok dengan alim, semakin ziarah jok Masjidil Aqsa, Baital Maqdis. Kemudian, keharaman si neneq daging niki dit awak tesetuh siq api nerake. اللهم صل على محمد وآل محمد. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. قال الله تعالى: واتقوا الله الذي تساءلوا به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وصلوا بينكم وبين ربكم بكثرة ذكركم له تعالى. Alhamdulillah, jelo niki mauq malik nyambung pengajian, mauq malik sambung pembahasan silaturahmi, mauq nyambung muzakarah tiang pelungguh. Selame sebulan lebih tiang pelungguh libur, dalam pengajian Majelis At-Tazkir. Adapun majelis-majelis ilmu saq lain, kadang-kadang ini bulan puasa masih, nah, biaran jalan. Nah, oleh deriki cuma satu ketiq siq majelis Nuzulul Quran oleh bulan Ramadan. Nah, mangkin saq libur sesebulan niki diluiq pendait. Saq mai, saq ndeq mai, saq seneng, saq susah. Luiq pendait senamen saq libur. Nah, seluiq sependait nyeken saq libur, mangkin kode dawat. Jadi, sehingga tiang pelungguh aran searan manusia, searan manusia, wah taek, wah turun. Ya. Wah seneng, wah susah. Wah leleq, wah temokong. Nah, searan manusia ini, sehingga ia variasi hidup. Ia variasi hidup tiang pelungguh, hidup mai. Papas saq nengkereng nangis, muq mentelah nangis, muq kemos hidup mai. Ya. Sehingga dini ya kemos-kemos lonto, leq-leq lonto. Telah tak leq-leq lonto. Ya. Ya pun leleq teduq. Pada merasa bekelor. Amun dah bekelor, jaq mai-mai lonto kanduk, bilang jelo, iya, iya lonto, pelecing manuk, sambel muti, lemaq kebian, kaleng-kaleng, iya ndeq mai. Ha? Nah, dari silih berganti variasi niki ampun mai. Wah pelecing manuk, wah pelecing lobak, wah pelecing kangkung. Ha? Itu mai. Ya. Nah, yang makin yang turun iki harus siap terima. Nabi sajikan sini. Alhamdulillah, pertemuan pertama kali suah saq libur niki mangkin, jaq tebahas, tebicara acara pengajian halal bil halal, halal bil halal. Dinaraq istilah halal bil halal leq Arab. Bahasa Arab, dengan Arab maupun saq luah dengan Arab, dinaraq istilah halal bil halal. Cuma oleh Indonesia tu naraq halal bil halal. Halal aja halal. Sebenar halal bil halal iki istihlal. Istihlal. Tengendeng halal. Ha? Minta halal. Saq haram adeq jari halal. Dikenan halal bil halal. Nah, ie kembe takut perlu halal bil halal atau istihlal. Sehingga perjalanan idup tiang pelungguh niki beratur tiang saq baruq, dini ni sopoq. Lueq kance de bedait, lueq kance tokol nganceng, lueq kance tengeraos. Dini ni saq pas ntan tokol nganceng, dini ni pas ntan tebareng, dini ni pas ntan tengeraos. Hah? Nah, papah saq ndeq pas niki ntan tokol nganceng, papah saq ndeq pas ntan tengeraos. Ini kadang-kadang ndeq terima siq batur. Ya. Ndeq terima siq batur. Nah, lantaran ndeq terima siq batur, ntan tengeraos, ini ngengos. Hah? Nah, niki ngengos niki, ie pun araq istihlal atau halal bil halal. Parak listrik. Listrik di dini jaq mungkin jaq pol tanaq nyale terus balon. Ini kadang-kadang sepaning. Wikan sepaning. Jaq menah ndeq, jaq peteng ndeq. Hah? Sepaling. Ini kadang-kadang dia sepaling langsung petuk. Petuk kabel. Hah? Nah, amun petuk kabel dia langsung kelok. Hah? Langsung peteng. Ie masih oleq pade manusie kadang-kadang ngiring sepaling. Nah, lamun sepaling niki ade paran nyambung ndeq, ade paran putus ndeq. Nah, ni mite bedait, jaq bedait, senoq. Hah? Kemos, jaq laguq niki rompe kemos. Hah? Ite paksa kemos lu. Nah, ie bedait. Hah? Nyambung laguq ndeq paran nyambung. Putus laguq ndeq paran putus. Sepaling lah. Hah? Ie leq manusie. Ie leq manusie. Nah, ini kadang-kadang total leq sepaling petuk langsung. Hah? Ndeq nyale-nyale. Ndeq nyale-nyale. Nah, ie masih oleq manusie, uwah sepaling, uwah petuk langsung. Dah kan saling lamper ukuran. Dah kan saling lamper. Ndeq bekiq-bekiq biwi. Hah? Ye? Nah, ie pun araq halal bihalal. Sehat, oi, Ramadan niki sampun tepuase sebulan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampun puase sebulan. Sehingga oleq Ramadan niki, insyaallah, dose salaq tampunan siq Neneq. Demen dateng Ramadan ui, demen cemuh, coloq, seneng, kelebet, demen, entan dateng Ramadan, ite manjak puase, uwah saq tejamin siq Neneq, harramallahu jasadahu 'alan niran. Teharaman tesentuh awak siq nerake, seketer kelebet dateng Ramadan. Nah, dikembe abet kelebet sengaq Ramadan niki temui, temui tiang pelungguh. Nah, uwah pire jelo uwah, 12 jelo uwah laguq temui. Nah, mudah-mudahan tedateng malik lemaq. Nah, nah. Nah. Nah, Ramadan saq ui adalah tiang pelungguh, insyaallah, dose salaq tampunan. Kemudian ibadah pasti teterima. Segale macem ibadah saq kodeq maupun saq beleq. Sengaq jaminan Allah oleq tanggal 1 sampai tanggal 10 rahmat kasih sayang Allah, periak Neneq. Periak Neneq niki, ie siq tame surge manusie. Ndeq napi amalan sujud saq kuat, nyangke lebung otak. Hah? Laguq siq tame surge periak Allah. Sengaq amun Allah periak, dakan jaq lueq dose, tampunan dose siq Neneq siq periak, ie tame surge siq periak Allah. Sengaq bandingan mangkin tiang pelungguh. Sai tetep periak. Ate periak uleq bije, ate periak uleq batur. Amun araq sipat periak tiang pelungguh niki uleq batur, ndeq maiq angkat empuk. Ye. Sengaq saq tempuk niki wah angkat periakan. Saq ngempukan niki ndeq araq periak. Ye. No. Amun dah tiang pelungguh niki periak, ndeq maiq ite empuk. Ye masih Allah Ta'ala, turunan oleq 10 pertame niki adalah rahmat periak Allah. Periak niki, ye siq tame surge, ye aran rahmat. Kemudian, 10 saq kedue adalah maghfirah. Maghfirah niki ampunan. Ampunan. Berembe-rembe beleq dose tiang pelungguh, hatta ananas sama, summa astaghfartani, ghafartu laka, manik Neneq. Sampe leq langit dose salaq tiang pelungguh siq numpuk lueq. Kemudian tiang pelungguh niki ngendeng ampun. Sekedar muni kene ini kaji ampunin dose. Setel nyesel. Ghafartu laka, manik Neneq. Jaq ampun. Hah? Nah, nusi rahmat Allah masih. Nah, baru saq ketelu itqum minan nar, bebas dengan neraka. Iye kunci tame surge. Amun periak nene, iye kan lantaran tame surge. Wah tampunan dose saq lueq niki, wah bersih, ya putih, tame surge. Sehingga amun masih araq baraq kuman dose manusie, ndeq tame surge. Harus kesedut juluq dose saq baraq kuman. Hah? Harus kesedut juluq dose baraq kuman, ni minaq bis makin potong dose saq baraq kuman niki, baru kesedut dengan nerake yang pertama jok surge. Tepersiq juluq. Ndeq nape manusie jaq tesedut. Dose salaq, ndaq kan jaq baraq kuman, ie tesedut. Ndeq nape manusie tesedut. Ha? Duh, kebetulan dose saq baraq kuman niki inep ya kali manusie, kebiluan manusie. Ha? Benar? No. Nah, yang boleh bersih dose salaq, baru tame surge. Nah, itqum minan nar, bebas dengan neraka. Amun bebas dengan nerake, ndeq bau tame jok nerake, ndeq araq jalan lain. Ndeq araq jalan lain. Sehingga oleh ujung niki araq due. Kubur, padang mahsyar, siratal mustaqim, oleh putun niki araq due. Surge kance nerake. Amun bebas dengan nerake, ndeq tame jok nerake, berarti kan tame jok surge. Ha? Amun ndeq tame jok surge, kan tame jok no. Sudah? Sama-sama. Nah, ie wiq mauq dan Ramadan. Rahmat, maghfirah, itqum minan. Ni minaq dose salaq tiang pelungguh niki bebas, teperiak siq nene, bebas dengan nerake, dateng jelo Hari Raye Idul Fitri. Ni minaq tame jelo Hari Raye, malem Hari Raye, kayaumin waladathu ummuh. Maraq misal kanak saq baruq subur dengan tiang inaq. Ndeq araq dose salaq. Ie dengan Idul Fitri. Arti Id niki kembali, Fitri kesucian, kembali kepada kesucian. Laeq nyengken saq subur dengan tiang inaq bersih dose salaq. Nah, nah, ni minaq beli lueq kadang-kadang siq lamper. Nah, lueq siq telamper. Larangan nene siq telamper. Kesuruh kadang-kadang abot. Nah, jari pas ni minaq dateng Ramadan, ni minaq dateng jelo Hari Raye, nah, ie bersih. Niki adalah jaminan dengan Allah, jaminan dengan Allah. Rahmat jaminan dengan Allah, maghfirah jaminan dengan Allah, kemudian itqum minan nar jaminan dengan Allah, pas ni minaq tame jelo Hari Raye bersih baraq kanak saq baruq subur dengan tiang inaq. Ha? Niki saq bersih dose kepada Allah. Nah, oleh pada manusie ni masih neket. Ha? Nah, pas ni min masih oleh manusie, ni bau gugur istighfar. Dakaq maq kuat istighfar sampai 1000 kali, 10.000 kali, 100.000 kali istighfar. Ya Allah, tiang bat istighfar 100.000 kali. Lunas, ya Allah, ampunan dose tiang niki. Wah, tempelek nie. Dini ni. Hah? Dini ni. Istighfar niki dose kepada Allah. Hah? Nah, amun daripada manusie niki, ie teparan silaturahmi. Nyambung. Sehingga petuk baruq baraq listrik. Ya. Nah, ie tesambung, saq petuk niki tesambung. Sepaning ie teperiri. Pedas? Nah, mangkin berembe tetep nyambung. Nah, jari silaturahmi due macem. Pertame silaturahmi, saq kedue silaturahim. Amun silaturahmi nyambung oleh pade ke manusie. Ha? Ni minaq petuk malik sambung. Namun silaturahim, Kan biase rahim niki tiang inaq, ie tu kerja bulai maksud kocek. Ye. Nah, sing ite langsung jok dunie, ite nyebur leq rahim ibu. Nah, silah arti nyambung rahim tiang inaq. Ie tu nyebur leq rahim ibu. Ha? Ie kembe ampun araq rahim, pade jaq arti rahmi kance rahim, kasih sayang. Ha? Saling cemuh. Laguq amun leq ibu kance bapaq, ndeq muncul tiang pelungguh niki saq jari anak, ndeq mungkin jari kanak amun ndeqman araq nyambung silah antare ibu kance bapaq. Bedas? Lantaran siq nyambung ibu kance bapaq, ngoneq-ngoneq saq pade becorak, araq tiang pelungguh lantaran silaturahim ibu kance bapaq nyambung. Ni minah nyambung kance bapaq kance ibu, ie ampun berisi rahim. Amun ndeq nyambung, ya insyaallah. Ang saling tuli, araq jauq andang dait, araq andang lauq, insyaallah ndeq wah mongkel rahim. Ya? Araq kire-kire? No. Nah, ni membuktikan bahwa tiang pelungguh niki mangkin araq lantaran ie araq silah, araq silaturahim, nyambung ibu kance bapaq. Bedoe tanaq, bedoe de bije. No, yakin wah. Jadi beri ketuan, berarti wah nyambung. Hah? Hah? Nah, niki amun te bahasa si silaturahim. Nah, saq kedue silaturahmi. Silah arti nyambung. Rahmi artinya kasih sayang. Pade jaq rahim kance rahmi. Cuma bahase baris bede. Rahim masih rahmat, rahmi masih rahmat, kasih sayang. Nah, mangkin tiang pelungguh niki nyambung. Sai kance taq nyambung, saq petuq. Sing amun ndeq petuq, ndeq aran nyambung. Ya. Saq petuq niki hak tesambung. Nah, ie ampun. Nabi, base Nabi, "Laisal wasilu bil mukafi'i." Bukan orang yang menyambung itu adalah dengan menyambung kepada orang yang sudah membalas kebaikan kepadanya. Walakinil wasilu allazi iza qata'at rahimuhu wasalaha. Laguq saq teparan nyambung niki apabile petuq, ie paran nyambung. Demen petuq sambung. Uwi leq Ramadan, kadang-kadang araq salaq entan, salaq uni, salaq care. Mu petuq. Ha? Petuq kance batur. Nah, ie mangkin tesambung saq petuq niki. Nah, saq petuq niki tesambung, ie aran silaturahmi. Mu sai siq kance silaturahmi? Saq pertame silaturahmi, loh, ibu bapaq. Wi, memang tentu lengan raye, sai pertame laeq kembali. Hah? Misal inaq amaq ndeq naraq. Semame doang kance anak sai. Jari mule ie entan, nemen turun lengan masjid, nah, saq pertame kali seruku adalah iman semame. Idup seruku dulu. Hah? Amun di dalam semame. Apa? Di seruku iman semame dengan. Hah? Semame, salah semame ya seruku. Iya, iya, kembe apa tesuruq seruku iman semame. Nah, sengaq nyengket saq bebuke wiq di Ramadan. Lueq entan. Nah, Parah ya kadang-kadang. Ini aku perlu bersalah. Hah? Cuma bapak yang kurang kan terima. Kurang bijak. Berembe, andeng kadu kela, andeng serobok, kadang-kadang ini entah. Kadang-kadang ini baik. Ya. Mu iya lantaran nyalahan. Nah. Hah? Nemi nyalahan ni ya, mu pelungguh sebagai senina. Mu pelihangan. Padahal men sengaja apa yang sie, tapi langsung kan iya. Hah? Hah? Demikian juga ini kan baik yang punya tawah. Hah? Dia kurang ngejeput, dia pun tawah. Ndeq dapet sengajean jaq tawahan, ndeq sengajean jaq paiqan. Laguq lantaran si bapak niki si lapah lahir, nggo lalu salah uni. Hah? Nah, papa saniki berarti konslet. Hah? Konslet lantaran serebuk. Hah? Konslet lantaran serebuk. Nah, pas kawi ni minuah jelo raya musuh ini. Kita sanine jerobo. Hah? Pedas? Nah, kemudian saq kedue, jok inaq amaq. Hah? Mun masih irup, inaq amaq mulai. Ie kembih kesambung, apalagi pelungguh ibu. Hah? Di tuah tunggu ibu bapak. Hah? Tulis mamaq tuan tau. Ye. Sekali bejage boyaq inaq amaq. Hah? Nah, pas ni hari raya boyaq. Pecah-pecah. Ie kembih sinaq jase lueq lalo beli. Inaq amaq nu adalah jalan saq kedue yang utara. Ndeq naraq, ndeq nuah neneq piaq manusie, manusie saq ndeq bedoe inaq amaq. Saq bedoe inaq, amaq ndeq bedoe. Bedoe amaq, inaq ndeq bedoe. Pasti mangkin tiang pelungguh niki bedoe inaq amaq. Cume araq telu manusie saq ndeq naraq inaq amaq, Nabi Adam. Siti Hawa ndeq naraq inaq amaq doang naraq. Engkah ie amaq, ie semamaq. Kemudian Nabi Isa ndeq naraq, ndeq naraq amaq, inaq doang bedoe. Nah, mangkin tiang pelungguh niki tiang ndeq naraq sugul lengan batu, ndeq naraq langsung tepiaq siq neneq, samsalabin langsung jari manusie. Pasti naraq inaq. Lantaran inaq amaq niki jalan saq kedue, ampoq taraq, ie ampoq wajib bakti jok inaq amaq. Nomor due dengan Allah. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Dalam ayat lain, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidayni ihsana." Sembahlah Allah, jangan menyekutukan Allah, wa bil walidayni ihsana, ihsinu bil walidain. Berbuat baiklah kepada orang tua. Nyembah Allah, berbuat baik kepada orang tua. Hah? Niki adalah teperan ayat mutalazimain. Nimbau suku ayat niki araq due kandungan. Sembah Allah, bakti jok dengan toaq. Nimbau suku tekadu. Ale ayat mutalazimain harus due amalan. Sembah Allah, bakti kepada orang tua. Di dini mangkin sembah Allah, bangge jok dengan toaq. Atau bangge jok dengan aparan, bakti jok dengan toaq, itu milih sembah Allah. Di dini harus due. Sembah Allah, bakti kepada orang tua. Sehingga orang tua niki adalah jalan saq kedue, laguq tiang pelungguh niki araq. Saq pertame adalah Allah, lantaran bedoe ibu bapak, ie ampoq tepiaq tiang pelungguh niki siq Allah. Pedas? Nah, ibu bapak tiang pelungguh niki amun taq boyaq. Pertame, jalan yang utara. Andin ndeq naraq inaq amaq ndeq tepiaq siq. Ndeq kayun neneq piaq manusie selapuqan ndeq naraq inaq amaq. Hah? Andin jaq kayun Sempuan tiang boh tiki nina rauh inaq amaq. Amun nina rauh inaq amaq, berarti nina dengan merariq. Hah? Amun nina dengan merariq, nina dengan nganak. Amun nina dengan nganak, nina jari anak. Hah? Anak ndeq araq, ibu bapaq ndeq araq. Nah, lantaran tiang pelungguh niki mangkin bedoen ibu bapaq, nah, ibu bapaq niki ie berbakti setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, lain sopoq dengan mame beketuan tipaq Nabi, "Ya Rasulullah, man ahaqqun nas bi husni sahabati?" Riwayat lain, "Bi husni suhbati." Sai manusie saq paling berhak tao bedaq berbakti? Base Nabi bejawab, "Ummuka, inaq." "Summa man, kemudian sai, ya Rasulullah?" "Ummuka, inaq." "Summa man, kemudian sai, ya Rasulullah?" "Ummuka, inaq." "Summa man, kemudian sai, ya Rasulullah?" "Abuka, bapaq." Inaq, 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 nah, saq keempat baruq bapaq. Dan kanja sekali bapaq ipade entan jaq wajib bakti, terlebih dasar bakti jok inaq. Bakti jok inaq, bakti jok bapaq. Udah? Cume ampun telu kali sebut siq Nabi, inaq, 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 baruq jok bapaq saq keempat. Lantaran inaq tiang pelungguh niki araq telu mase tao lelah. Telu mase tao lelah. Saq pertame, nyeken betian. Saq kedue, nyeken sugul anak. Nah, saq ketelu ni minah sugul. Buktian ibu, dakat tiang ndeq wah nganak. Hah? Hah? Buktian. Lain nyeken saq betian berbeda. Lelah. Oleq mau mulai ngidang. Makanan saq biase demenan, laguq makanan niki jaq akibat lengih jari leq dalem tiang, ndeq temele kelorang. Ye. Side anak, saq penting selamet anak dalem tiang. Lelah nyangke makanan side anak. Semakin beleq, semakin beleq mula, semakin beleq kembung. Ngone-ngone sampe 9 bulan wah engkah tao kembe-kembe. Nganjeng ndeq maiq idap, tokol ndeq maiq idap, tidoq nyelini ndeq maiq idap, jok kiri kanan ndeq maiq idap, ngalaq masih ndeq maiq idap, kali selangkep. Ya. Nah, ie ruen laeq keadaan ibu. Hah? Ie ruen keadaan ibu dekat saq tekandung. Hah? Mbe jaq lumbar, ndeq uah salahan tiang, ndeq uah pepek tiang, siq kelalahan tiang ni. Tao tetep telus, bolam, sambil saq bedoe, mudah-mudahan selamet anak dalem tiang. Ye ni. Nah, ie ampun tiang badaq, jamaah, jamaah lagi, mame, bapak-bapak. Hah? Ie ruen kelelah dengan nine. Hah? Ie ruen kelelah dengan nine, jangken betian, ie saq ngemi, ie saq beroas, mbe ruen tiang, saq penting. Ie. Nike tao terimaq doang saq mame. Nah. Coba mangkin iteng. Inaq 9 bulan 10 jelo ndandong. Hah? Laguq ndeq uah mengeluh, tetep bedoe adeq selamet ite dalem tiang inaq. Mangkin lamun ite mame, dendeq jaq 9 bulan 10 jelo, gantung nangko leq tiang seminggu doang. Hah? Lalo jok bangket, gantung, ndeq lepas-lepas. Demen tidoq, ndeq lepas. Ndeq tekawaq, seminggu doang ndeq tekawaq. Jari 9 bulan 10 jelo. Ya? Nah, niki ie ruen keadaan ibu. Hamalathu wahnan ala wahnin, manik Nabi. Mengandung ibu itu adalah ala wahnin, wahnan ala wahnin. Lelah semakin lelah. Semakin beleq dia semakin lelah. Semakin beleq dia semakin lelah. Ya. Pedah tahu. Oke, sama kita ada dengan lain, bang, memang benar. Para ngakalan. Nah, ni min wah betian 9 bulan 10 jelo. Wah mulai nah bedereng. Mulai dah bedereng mele sugul. Hah? Nah, ni nah bedereng tiang pelungguh dalem tian inaq. Nie wah mulai nah jejah. Jejah. Sengaq napi taruhan nyawe. Ande kate sugul nyawe inaq tesugul. Laguq mun sugul selamet inaq. Ya. Lelah. Ye kembeq. Ya Allah. At kemuntat doang lelah. Kali sama manusia sugul. Hah? Ye kan kemuntat. Hah? Lelah. Kali manusia sugul malik. Nanti lelah ngenceng. Hah? Cuma bapak enggak. Tuh besuruh doang. Udah enggak. Hah? Ya. Biasa cara lain. Nangking masih tadi. Hah? Selapan terbuka, sendor terbuka. Hah? Tapi selapan terbuka. Satu terbuka. Udah semenjeng. Ya. Apa yang kena lapor terbuka? Nah. Anu minum kita ndeq tahu, semua orang manggil berbeda. Hah? Saq ndeq mulet mele jadi mulet mele. Hah? Iya, wong keadaan inaq lain yang kesana. Berarti nyeken betian, nyeken saq kenyang. Nah, ni mibah sugul, alhamdulillah. Laguq ndeqman selesai. Iya tu lelah. Tidem di diriq malik. Araq berangkat, uber ke berangkat. Ya. Dina tidak tidem. Nah, sama apa je singkat kok. Nah, niki ruen keadaan ibu, lelah semakin lelah. Nya kedua lahir, nya kedua sugul, masih ndeqman selesai. Masih ndeqman selesai. Nah, tiang pelungguh mangkin, alhamdulillah. Alhamdulillah, mangkin niki. Listrik wah araq. Kadang-kadang ndeq kebeng leq bale ngenjeng tuh tahu. Nah. Ini seminggu wah selesai, wah sehat. Niki adalah ruen laeq. Dilah ndeq bedoe. Laguq dah kajak beri niki, ndeq luah masih ibu dan mengeluh. Ini kadang-kadang kecokok jari gile. Demi kemalem nangis. Ite kanak saq nangis. Kecopok pelor. Turun ke tolok, tolok ke narak, dia ketawa. Dai tipa ime. Dimintai tipa ime, ndeq luah ngerumun. Ndeq luah ngerumun. Apa kapina? Eh, kemana tu dai? Dai nana. Cemoh di kesanai. Coba. Makin bedoe tidak. Nai meli tipaq. Apa unin? Kira-kira cemoh. Kadang-kadang pakaian inaq penuh. Wah, nai. Bisa. Pecah gitu. Kere. Padahal inaq nai sing kubur, sing kaun. Hah? Maka pade kasih sayang ite kance inaq. Beras? Nah, Yang suruh bakti, bakti jok inaq. Nah, iye masih jok amaq, jok bapaq. Nah, jok bapaq lain-lain tugas iye. Ndeq tugas betian, ndeq tugas ngenjem, ndeq tugas menyusu, cuma kan tugas pite kepeng. Adeq saq jari sangu aiq, saq kocet laiq. Ye? Oh, yang pun suruh dua-dua kita bakti. Nah, niki adalah hubungan di pada manusia khusus tipaq inaq amaq. Nah, niki tuah silaturahmi jok inaq amaq. Saq kedue silaturahmi jok guru. Guru leq silaturahmi. Ha? Ziarah jok guru. Yang pun base Nabi, "Man zara aliman faka'annama zara Baital Maqdis. Harramallahu lahmahu wa jasadahu 'alan nar." Sai-sai ziarah jok dengan alim, semakin ziarah jok Masjidil Aqsa, Baital Maqdis. Kemudian, keharaman siq Neneq daging niki dit awak tesetuh siq api nerake. Amun teziarah jok tuan guru, jok dengan alim, gratis, tidak bayar. Gratis. Saq pertame gratis niki napi manfaat, mauq tepahale. Sekedar tepandang tuan guru dengan alim, napi base Nabi, "Wa nazruka ilal alimi khairum laka min alfi farasin tasaddaqa fiha, tasaddaqta biha fi sabilillah." Teziarah juga memandang wajah orang alim itu adalah lebih baik daripada tebesedekah siq 1000 jaran fi sabilillah, di jalan Allah. Wa salamuka alal alimi, ngucap salam tipaq dengan alim, khairul laka min ibadati alfi sanah. Masih solahan ngucap salam jok dengan alim ketimbang ibadah 1000 tahun. Hah? Ngucap salam, "Assalamualaikum." Hah? Nini liwat tuan guru, "Assalamualaikum." Ini rumah ada bos. Tuan guru barang ke bos. Ngucap salam. Gratis. Tidak bayar. Hah? Saq penting menghadap. Laguq amun teziarah jok Ragunan, wikan Ragunan, kebun binatang. Kebun binatang. Lalu tame jok kebun binatang, nimin tame jebak gerbang bebayah. Nimin tame, nimin taek beli kereta, bekeliling, bebayah. At lalo ziarah. Sing ada ziarah bebayah, ada ziarah jok monyet bebayah. Nah, lalu ziarah jok dengan alim di dalam bayah. Berat? Nah, niki adalah satu dulu. Ye kembeq ini. Ye pade status guru kance inaq amaq. Sehingga inaq amaq tiang pelungguh niki dengan toaq niki araq due. Saq pertame, inaq amaq awak. Ie saq tianan, ie saq enjen, ie saq bebeleq, ie segale macem sampe dengan toaq. Hah? Inaq amaq saq enjen. Nah, kemudian inaq amaq atau bapaq atau dengan toaq niki adalah guru. Sai guru, sai inaq amaq, sai bapaq, roh. Roh niki adalah bapaq, adalah guru. Sehingga ie selapatan roh dunie sampe akhirat. Betul? Nah, ie pun, ie pade dan wajib bakti jok inaq amaq kance guru. Betul? Nah, saq ketelu baru te apa, silaturahmi jok sahabat, jok keluarga. Nah, jadi niki lah silaturahmi oleh pade manusie. Ie kene silah niki nyambung, nyambung oleh pade manusie. Nah, mangkin tenyambung saq kedue, maraq manik base Nabi, Wasilu bainakum wa baina rabbikum. Sambung hubunganmu kepada antara samamu pada manusia. Wasilu baina rabbikum, disambung hubungan kance Neneq. Uleq pade manusia nyambung, uleq Neneq masih nyambung. Berminta nyambung uleq Neneq, bikasrati zikrikum lahu ta'ala, dengan banyak-banyak berzikir kepada Allah. Nah, berzikir niki cara nyambung ojok Neneq sesuai ilmu. Amun ilmu masih ilmu syariat, tenyambung siq ucapan lueq-lueq. Hah? Apa kalimat la ilaha illallah atau kalimat Allah, Allah, atau kalimat subhanallah atau alhamdulillah dan seterusnya. Niki amun dalam ilmu syariat. Amun masih dalam ilmu syariat, cara tenyambung nu Neneq lewat ucapan. Banyak-banyak berzikir. Sebut Allah. Wih, wih, wih. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hah? Baik saq bespeaker, maupun saq ndeq bespeaker. Wih, wah, wih, wih. Hah? Hah? Ie kembeq, sehingga amun syariat niki, ie paling entan kuih Neneq, keras suara kuih Neneq, lantaran Neneq masih jauh. Hah? Amun Neneq masih jauh, beriq-beriq kuih. Hah? Uli. Nah, bikasrati zikrikum lahu ta'ala. Nah, niki amun secara syariat. Banyak-banyak menyebut Allah, banyak-banyak memuji Allah, banyak-banyak memanggil Allah. Ini cara ente nyambung. Pada saat telepon. Hah? Artinya jauh, tahu saat telepon tu. Halo. Sinyal, sinyal, sinyal di darat. Halo. Ai jauh. Hah? Di jauh. Nah, niki adalah ie cara tenyambung nelpon. Nelpon jok Neneq. Nah, cara nelpon wek Neneq secara syariat niki lewat sembahyang saq lime waktu. Angka pire nomor? 24434. Ie nomor telepon. Telepon Neneq. Buat beli telepon Neneq, nomor adalah 24434. Hah? Nah, niki adalah secara syariat nyambung kance telepon Neneq. Ngeraos kance Neneq, kekuih Neneq, puji Neneq. Nah, amun secara tarekat, engkah saq pade bekuih. Hah? Engkah saq pade bekuih. Hah? Sehingga wah taoq niki wah Neneq nu rapet. Amun wah taoq Neneq nu rapet, engkah saq lalo bekuih. Nah, cuma engkah, wah, kadu rahasia ati si. Hah? Allah, Allah, Allah. Pedas? Nah, mun uleq hakikat, cak, uli lain daripada yang lain. Hah? Ah, jam bekuih lalo ndeq semel. Hah? Dan seputaran lalo ndeq semel. Permintaan, iye, mangkin. Hah? Nah, mangkin tiang pelungguh niki menurut ilmu, nggih. Amun masih ilmu syariat, cara nyambung ojok Neneq adalah lueq-lueq dan tekuih. Hah? Adin saq dateng. Lueq-lueq dan tesebut, adin saq dengah. Hah? Amun masih oleh syariat. Nah, mbe jantan mangkin? Nyangke temelinggih oleh sangkau, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kan ini, nah, tongkat oleh TV, satu agolan subhanallah, subhanallah. Ini sembel. Ini sembel. Hah? Lo niru lalu saya bukan kemesa. Nangis ya ongkat kemesaq. Tidak nangis. Sedih. Rasa baik nu lalu. Sedih takut. Virus ya ongkat kemesaq. Ha? Ya, boleh semua sebelah lalu. Ha? Nah, makanya dia mulai syariat, ya, iya, wah. Nah, lihat makan belagu, ada saq demen kena. Ada saq demen baca. Belagu wah entah. Jadi jama-jama. Napi yang baca niki lak agola? Hah? Agola, wah. Kamu di syariat. Kan iya kok bangkit. Sekali-kali agola. Hah? Sekali-kali laguan. Sampai Al-Quran dia jadi nyanyian. Hah? Kembe, ada saq asik. Ada saq demen baca. Nah, jadi, sehingga agol niki adalah seni. Al-Quran niki semakin seni, semakin apa, semakin agolan, semakin seni. Coba kita sama musabaqah, sholat rokat, semakin seni, semakin baik. Nah, makin tiang perlu usah ditawa, jadi dicoba-coba. Nah, namun saya tahu aja, mungkin agolan, sholat. Ada saq demen baca. Nah, niki adalah dua niki nyambung. Nyambung oleh pada manusia, nyambung kepada Allah. Sehingga ia inti selamat manusia dunia akhirat adalah dua niki nyambung. Wa duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Ditimpa mereka itu dengan kehinaan. Ainama suqifu, mbe taoq endoq. Di mana dia berada, di mana mereka berada, oleq Lombok taoq hine, oleq Bali taoq hine, Jakarta taoq hine, Lombok taoq hine, Malaysia taoq hine, mbe taoq hine, ba manusia. Illa, kecuali saq hine, illa bihablin minallah wa hablin minan. Nyambung kance neneq, nyambung kance manusia, nyambung kance manusia, nyambung kance neneq. Iye saq hine. Nah, laguq mangkin lamun nyambung kance neneq, laguq ndeq nyambung pada manusia hine. Hah? Dunia niki sempit, Pak. Sempit dunia. Ya, apa kalau sempit dunia? Ndeq nyambung kance batur. Lalo belanje beli kanduk. Nie nganjeng bejuluan tuh kance ndeq nyambung. Burung belanje. Lalo pindah tuh dagang saq lainan. Baru saq kance ndeq nyambung lainan, no nganjeng tuh bejulu. Burung belanje. Akhir burung bau bekanduk. Jalan sempit dunia. Hah? Nah, kance manusia, kance ndeq nyambung sempit dunia. Amun kance neneq, kance ndeq nyambung, kehidupan niki sempit. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Barang siapa yang berpaling dari mengingat Aku, manik Allah, maka sungguhnya baginya mendapat kehidupan yang sempit. Lueq jaq kepeng, dau sempit jarak nike. Sehingga ndeq nyambung kance neneq. Lueq jaq harte, laguq ndeq sempit jarak. Lueq dengan saq bedoe harte bende lueq, kepeng leq langbar, mobil begelanya, hotel seket tingkat. Laguq lantaran ni sempit irup, nimproh leq hotel mesaq, mati diri. Ie kembe, ie sempit irup. Pedas? Nah, yang buat mangkin dia berpikir ada dua leq nyambung. Nyambung kepada Allah, nyambung kepada manusia. Saq ketelu teromboq nyambung oleq makhluk lain selain siq manusia. Manusia. Insya Allah, amun tenyambung oleq kance selain siq manusia, insya Allah untung temasih. Nyambung oleq pade manusia, seneng. Hah? Nyambung maiq idap mimit saling berandangan kemos, maiq idap. Saq kemos maiq idap, saq kemos sin maiq idap. Araq dengan liwat liaq ngupi julu semeton. Saq tanjaq ngupi jemuh, saq nyandak nanjaq ngupi masih kelepet. Ye? Niki menunjukkan nyambung. Nah, makin nyambung selain siq manusia. Apapun aran manusia, tiang doke niki bedoe kompok. Bedoe kepala. Bedoe lowong. Hah? Nyambung ke lowong. Boya keliling. Hah? Keliling wayah terabuq, sauta terabuq, nyambung. Insya Allah. Hah? Mau terima ngerampe. Hah? Lalu mangkin samun mah talak kemudian sambung-sambung. Boya di luar, rabuq di luar. Umur di luar, insya Allah. Lolon doang mari. Timbang Allah. Hah? Niki oleh luar manusia. Bedoe manuk nyambung bilang kelemaq, bilang galing-galing, bilang kebiaq, kajinya manuk. Hah? Coba dirasa jadi manuk foto. Lalu kena seperti apa orang kandang. Ni ming kelemaq, nyambung siq utiran. Ni ming galing-galing, nyambung siq utiran. Ni ming biang-biang, nyambung siq utiran. Insya Allah, petang lah sejelo jaq mauq begoro. Untung lamun tenyambung. Setiap penyambung niki pasti tu untung. Napi-napi aja nyambung. Insya Allah, bedoe untung. Kali mah nyambung ke semama. Untung. Hah? Nah, ya ampun, mangkin alhamdulillah. Jadi, bulan puasa sebulan niki sampun selesai. Hari raya sampun selesai. Sampai wit lebaran topat selesai. Ibu, lebaran topat wit. Hah? Lebaran topat. Lebaran topat. Topat luar biasa. Sebenarnya kaji sekediq, ha? Sambung sekediq. Lebaran topat niki sebagai tasyakuran. Ye kembeq bersyukur entan sewah Ramadan selesai, kemudian sambung 6 jelo selesai, tasyakur. Lebaran topat. Saq kedue, topat niki sebagai simbol. Simbol, napi simbol? Ye merapat. Merapat deh. Empat bucu. Empat bucu niki adalah dikelilingi, kebungkus syariat, tarekat, hakikat. Kemudian isi niki adalah putih. Nah, mule ndeq saq putih lalo, jari topat. Demi tebuka putih. Ye kembeq, selame nake bungkus awak niki siq syariat, tarekat, hakikat, makrifat, batin niki pasti bercahaya. Pasti yang dalam niki adalah nur cahaya. Nah, due gantung. Ye, due gantung sugeng. Bagi pedasan. Nah, due gantung. Ye kembeq, nah, niki tau ite saq due gantung niki adalah sifat kance zat. Sifat kance zat. Sehingga inilah sifat kance zat. Amun manusia mauq sifat kance zat, insya Allah. Tapi lewat syariat, tarekat, hakikat. Nah, nikilah simbol. Jadi, ini apa sekedar dengan toaq lain, piaq topat, nona kowe, terus kelora jama-jama ente. Nikilah simbol, simbol awak tiang pelungguh. Yang pun mangkin awak tiang pelungguh niki adalah topat. Nah, harus tebungkus awak tiang pelungguh niki isiq syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Amun harap mangkin di awak niki syariat, tarekat, hakikat, makrifat, insya Allah, oleh batin niki adalah bersinar. Putih, mones, bersih, berantan isin topat. Nah, baru tiang pelungguh niki adeq saq bergantung leq saq due sifat kance zat. Das. Nah, niki wah. Nah, niki sambung.